Diyos maray na Biyernes na pagkaaldaw sa Indogabo sa Muya pong mga paraang tabay man sa programang Tingog kan Banwaan. Fetsa 3 na ngunyan kan bulan na Febrero taon 2023. Aldaw po kan sa tuyang mahal na Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo. Sa Muya pong pagpaabot na naman na patara-tara sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa satuyang pag-iriba mandigdi dati sa DCGB as in sa TV6 kay to si Sir Ronnie Lorejo kang Reserve Force kan Armed Forces of the Philippines, Philippine Army. Happy birthday Sir Ronnie Lorejo. Halayan sa bilog na staff kang PBN DCGB-AM. Happy birthday mandatabi kay Ching Lumabe. Hali sa imong tugang Malu. Happy birthday mantabi kay Ching Lumabe. Hali sa imong tugang na si Malu. Tingog kan Banwaan po, naglalaom na yaon man tabi ka mo dyan, nag-arang tabay, sagkod man kitang alas 10:30 nin pagkaudto, sa paagi kan mga informasyon na minaburotwa dyan sa palibot, katuwang ta, news team sa 1st District, yaon dyan si kumpadreng Jomar Bien, maray na agad dyan tabi sa Indo, sa siyudad kan Tabaco, lalong-lalo na sa mga nakaantabay po sa 106.9 WGB-FM, ang Samuya pong sister station sa FM band dyan sa Premier Distrito kan Albay. Tingog kan Banwaan po sa indong naantabayanan digdi po sa DCGB Legazpi City. Yaon dyan si kumpadreng Jomar Bian sa 1st District. Siyempre sa 2nd Distrito tarabang-tabang digdi kumpadreng Al Armario, si Ands Galero, Joshua Bino, sa Manibela si Henry Mata. Sa 3rd District yaon man yan kumpadreng Jimmy Nasalita. Sa control technical sa Samuya pong broadcast sa AM band, yaon dyan kumpadreng Nal Baldo. Siya po minarosot kan Samuyang broadcast sa ere sa AM band sa traditional radio region wide. Kumpadreng Nal Baldo kan Dap the home of Senyor Santo Cristo. And siyempre sa newsroom yaon dyan News Director Mardela, katuwang si Angel Mostaza, Jen Matthew Balyaran, sagkod sa Samuyang social media platform sa DCGB News Online. Si Jimus yaon man dyan nagdadagdag kan informasyon. Sa IT, Production, Research, asin sa newsroom tarabang-tabang yaon pa dyan Thresia Marilitana, and siyempre si Richard Astor. Sindaman po ang minalasot kan Samuyang broadcast nationwide, worldwide, internet online sa DCGB News Online po sa Facebook asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Sabayan po yan sa traditional radio na dadangog kita sa AM band, and sa internet yaon man po dyan DCGB News Online. Ako man po sa indong servidor sa radyon sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige tabi standby muna tabi all units kumpadring Jimmy, standby muna ta. Na-contact niya to si Doc Nats Rempilio ang Chief of Hospital po dyan sa Josefina Belmonte Duran Memorial Hospital sa Ligao. They ever accommodating and mahiguso na sa tuyang Chief of Hospital dyan. Manunungod ini po sa sitwasyon kan Hospital Waste Management System dyan sa
sa lugar na yan ta igwa po nin parang resistance yung host barangay kung saan nakukuha an JB DAP ining hospital. Manunungod duman sa sistema kan pag ining manihar ka na hospital wastes kunda ini masyado maariglar tibaan magka-problema diyan sa sistema kan na pag dispose kan mga hospital waste. Nasa linya po si Doc Nats Narimpilyo. Doc Nats, Diyos marhay na aga, si Pio po kan DCGB. Sir, good morning. Good morning po sa mga naginay ko. DCGB. Opo, salamat sa oras tabi. Pag maputol Doc Nats, maridayal po tabi ako. Okay po. Opo. Doc Nats, na pag-araman mi na igwa ka mo dyan siyempre ang kada hospital, igwa hospital waste system sa pag-dispose kayan. And napag-araman mi na dyan sa lugar na kinamumugtakan kan Josefina Belmonte Duran Memorial Hospital, gari igwan nin resolusyon na ipinag-file su barangay dyan na habo naninda na tugutan na makapag-operate sa tuya dyan na parang machine na minasulo kan mga special waste na yan, hospital waste tabi, Doc Nuts. If magpadagos ining sa indang pag-resist, baka magka-problema kita dyan sa disposal kan sa tuyang mga waste tabi, Doc Nuts. Ay, opo sir. Ini pong makina, ipigapot po ini thermolysis. Ang thermolysis, yung paggamit ko, kiinit sa tanganing ma-degrade at ito yung mga hospital waste, ini mga basura ng hospital. At mga basura ng hospital, bako inipiso ordinary yung basura, ini po sa mga bahali sa operating room, mga silicone na sa swero baga, mga IV lines, mga robayas, mga plastic yan. Ganyan, so nainot na liderato, nag-isip ipaagi kung paano yung nagibuhon. Na dahil mahal ang pagpahakot kayo ni sa iko kayo ni kaya naghahakot, nag-pigdadara sa ping-recycle ini, pigdadara sa Bulacan. Opo. Yan, yung nga ni, problema mga PRTTH, nakot sa rong nakula, na problema yan. So ganyan, hindi po ang pagpapagi kan provincial government of advisory, inot na liderato. Ganyan, na kuaman sila mga nagkakapir, mga permits na kaipuhan out of the ECC, in Environmental Compliance Certificate, ini sa DNR, na mga compliance. Actually, kompleto po ini sa mga permits. Kaya, ading rason na bako kung iisipon, kung ilingon mo ang dalaga, ading rason na magkakaproblema dahil may mga permiso alin sa national government. Iyon, opo. So, kaya lang, oo. Kaya lang, yan, kaya lang, siyempre, siguro kan mga nainot sa pag-operate kayo ni, igwang mga na-apektaran o na-istorbong mga katarati. Dahil, iniarani po ini sa mga residential area. Ang kataning mi po, ang host community mi po magadigdio, ko yan, residential ini palibot ka ng hospital. Siguro, siyempre, nailing na biological waste, aling sa hospital ang ati, tapos baka may parong, minsan, tapos siyempre may nagagamit sindaki disinfectant, mga iba pang mga chemical, baka nadaramparos o sa mga pag nagpupuo na proseso, kung may diit na inconvenience, nagkaigwa po pagtututol sa operasyon kan gayri o thermolysis na ni. Sa ilong kwata ako pagkapo, pinatuko pa lang akong diding diretsyo. Opo. Siguro mga nakatulong bulan pa sana ako diding pagtukaw na diretsyo. Dahil kampo hanggang July, napaputol-putol baga po si pagtuko ko diding. Dahil ikakaaga, lion. So they in continuity. So nung panahon ni Governor Rex, nakadudiretso ako, nakapirang bulan, matulong November, December, January, magtutulong bulan ako dito. Iyo po sa pag-istorya ko, iyo ang nakuha akong informasyon. Kung saan,
na may resistance nga ni sa community na dahil masyadong na kumbaga sa pagtanom dahil masyadong naarado, dahil masyadong na-prepare Oho. ang komunidad, dahil masyadong na-explain sa community kung ano ang pigibo digdi sa thermolysis na ini. Siyempre, ang pag nailing na hospital, tapos dumantig po-process kaya, baka kaya makaulakit sa muya at mga ila, kung arog ka ng mga kaisipan. And Oo po. siyempre, may may parong o kung may inconvenience sa inda, siyempre talagang kuyan yan, mareklamo. Kaya, mas magayong gayon tabi na magkaigwagiraray ki Ristorya, right? As in, maraman talaga kang leadership kung ano talaga ang nasa puot kan mga tao, tangani kung makapag-desisyon kung paano ini it's either i-operate or i-operate manggiraray pero sa ibang lugar or not to operate. Iyon. At all. Oo. Sa pundo. Pero parang araw kaya. Pero ako I would suggest na baka kung talagang medyo bakong daing support ali sa host community dahil sila daing suporta dahil sila nag-uuyon sa operasyon kandigdi. Well, siguro mas magayon na ianap ka na lang yan kay ibang lugar na duman sa pasurhan na mismo and then duman nagipuhon niyan tangani may espasyo dahil masyadong maapektaran ng mga tao. Iyo. So, sa sakuyang pagsabot tabi, ining Doc Nats tabi ano po, nalayta na supremises na kumpleto gabos administratively, igwaning papeles dokumentos ayan, kaya lang nagbutwa so resistance after na igwa na nin mga dokumentos despite kanigo mga dokumentos na yan allowing the hospital to operate such ining makinarya na ayan. Now, Opo. tabi, paano mo ma-reconcile ta igwa kang naunang bita na mga opsyones, primero kakahuro ng tagiraray so host barangay. Ano pong barangay tabi yan na Doc Nats palang tabi by the way? Barangay Tuburan tabi, sir. Opo, barangay Tuburan. So, ang primerong option is makikihurong kamo duman sa konseho sa residentes, i-explicar nindo ang sistema Ang proseso. o ang proseso. Oo. Paano? Pero Oo. kung since talagang dahil nasinda matugot, then ang primero, first option, ipahakot. Siyempre, para dahil mag-abot sa critical limit, sa critical na level, Opo. ang ining basura digdi. Yan. Oho. Ipahakot muna, then maghanap ma-operate, pero hihanap ibang operate, ibang ano. Pero depende man po giraraihan kay Governor Grex. Pero ako, yan po siguro ang sakuyang magiging suggestion. Mm-mm. Kung sa kaindang tutupudo ng sakuyang suggestion, di mas magayon. Opo. Pero yan, suggestion man sana po yan. Depende man giraraihan kay Governor. Mm-mm. Yun. Now, in the meantime, in the interregnum tabi Doc Nats, mantang daipaan hururo na yan, ano po, nag-ooperate ang sa tuya dyan na thermolysis tabi, over? Ay, negative, sir. Negative. Okay, now, kumo day nag-ooperate, kumusta po ang tambak ni sa tuyang hospital waste dyan? Nasa critical level na tabi, over? Day pa man, sir. Day pa man tabi. Pero siyempre, kita baga, as the manager, di po ang isipon iyan na dapat ay maabot itong critical level. Oo. Kaya, taon yan pa sila, nag-prepare kita na sa mga option kung anong dapat ikuha. Okay, meantime po, nadai kita nakakapag-dispose properly kan hospital waste. Anong assurance man tabi nindo bilang chief of hospital diyan primero sa hospital, sa mga tao diyan, pasyente, bisita, mga pati kamo sa staff as well and sa komunidad na dai makaka-affectar mantang dai napaprocess iyan na natatambak na diyan na hospital waste tabi Doc Nats? Nakasilyo tabi ni sir, nakasilyo ini sa mga drums. Ini bagang blue na drum, Opo, plastic. opo. Na may takop, nakasilyo po ini. Kaya din parong, maparong, din kang maiiling na nagbabalaw-bagaw na
na basura digdi sa ospital. Opo. So, ano po, can we fairly state na dainin pwedeng kontaminasyon dyan na mangyari and daing makakaulakit na kahilangan hali sa basura? Over? Wala po, sir. Wala pong mangyari yan. Naputol na. Sige, tama. Mapod giraray ka tatabi, inabot na kita kay kaso limit man yato kana pagapod diyan kay Doc Nats, ayan na naka-reconnect kita. Doc Nats, opo, naputol po. So, tiga-asigurar naman po, sir, na di talaga hindi mag-leak. As in, tapano, kaya silyado man baga pwede. Opo. Kaya talagang yung mga tabaw sa mga baga sa bigapod na sa mga tabaw, di man mangyari. Silyado ini sa blue na drum, tapos may silyo po sa taas, may takop, kasi di masangaw ang parong. Tapos may mga patos pa, bago ikaw duman sa drum, may mga patos pa po yung biga, po. Kaya talagang leakage na mangyayari, as hindi makakaulapit. And I assume tabi, Doc Nats, nasusay mo dyan na pollution control officer, tig-asikaso man yan ng maray tabi, Doc Nats? Ayun po, sir. Opo. Kaya talagang pigiling taman na talagang di makaulang, di maka-epekto, di makataunin na nuisa, bako kami nuisan sa host community. Opo. Noarin nindo tabi, when do you intend na kahurunon so konseho di barangay tabi? Over? Ayun po, sir, may schedule po pag siyempre, pag sa session ninda and kaya po na kauronon siyempre, nagbutwa na yan na issue niya. Mas magayon na pag-ururong kami kay Niyong officialis di po, local official. Iyo tabi. O di sige tabi, Doc Nats, bilang Chief of Hospital, kung nagawa kang mensahe sa komunidad dyan sa imong pinag-sirbihan na lugar, go ahead tabi. Ayun po, rest assured po, yung mga basura midigide, makakaulay ka mo maapektaran, as in, day kami makakaulang sa inyong pagkaturog, as in, day parong, day iasigural mo na day makakaulaki ang mga infectious diseases na yaon sa hospital. Makusugon po ang sa po yung infection control. In fact, nag-iwa kita, binuksan ka na ni Opigapot na respiratory isolation unit kung saan pag may infeksyon sa baga, ikakalta po sa sarong isolation unit. Ini mga pasyente tangani po mas makakaulakit as in mas isolated tangani po kung may mga mabisita o kung may mag-duty na mga ibang pasyente na bako man infectious ang kaso, di na mahahawa naman, di na maulakitan ito mga infectious diseases. Opo. Doc Nat, salamat ning marhay tabi sa oras, buda informasyon, mabuhay tabi ka mo dyan. More power and God bless tabi. Ayun po. Thank you, sir. Salamat po. Thank you so much. Yan po si Doc Nats Rimpilio, ang Chief of Hospital po kan Josefina Belmonte Durana Hospital, manunungod sa istorya niya na nagbutwa dyan sa indang area. Taso host community kaya dyan, yung barangay Tuburan. Sakto pa, yan yung barangay ni Mayor Nandon Gonzales, ni Itay Nandon. Barangay Tuburan, dakula kaya yan. Igwaning resistance po yung konseho takan mag-operate yung thermolysis na nagsusulo kaya na hospital waste. By the way, natawan ta ini nagkakanigong attention ta ang hospital waste igwaning special na sistema ka ang prosedimiento na i-implementar sa tuyang gobyerno through DENR and ining Department of Health sa proseso kan pag-dispose kan mga basura ta iyan baga bako yan basta-basta ordinaryong ubak sa naki-candy, bako yan na sa mga tada-tada sa kusina, bako yan na sa mga recyclable na materials, kundi special na klase yan na mga basura tapi gagamit bagan sa hospital. Sa hospital baga yaon dyan an manlain-lain na helang pinagtratatar, pinagbubulong and ibang klaseng mga basura yan. So igwa kaanin sistema. So nagbakal provincial government ng thermolysis ta kung iyan ipapahakot mahal
ipapahakot tay special nga niyang prosedimento kan pag disposar ka iyan. So nagbakal na sa ning thermolysis, ibinugtak diyan sa compound mismo kan hospital. Kaya lang mga residentes kan nagbubuga na iyan tabi nin asu o kung ano pa man nahadit. Kaya igwa po nin resistance yung host barangay despite the fact na basado sa pahayag ni Doc Nats Rempilio, igwa ni nakakanigong dokumentos papeles administratively na comply gabos sa mga permits pero dahil taman mahali sa ibong nalado so kumbaga apprehensions kan mga namamnuaan. Kaya tama ang pigasabi ni Doc Nats Rempilio kahurunon sa komunidad iisplikar ang prosesong iyan datanganing masabutan in marhay and magkaigwan ning kumbaga win-win solusyon. Kung daida ang makumbinsir so host community, option would be again ihanap ning lugar so thermolysis machine duman sa daing maapektaran na mga residentes or ipahakot giraray iyan sa kunsisay na pwedeng makontrata kan gobyerno o kaya sa gobyerno mismo tabi. So yan, hapoton abangan niya to tan sabi ni Doc Nats soonest possible kakahuruno niya na so barangay tanganing maintindihan po yan. Sige, kumpadreng Jimmy, medyo inabot kita kaya kan alanganin ma-time check muna ko buda mga mahanap buhay. Kung maputol ang linya, redial ka na lang kumpadreng Jimmy. Oras, Pilipinas, sakto, 9:30. An oras hatod sa Indokang Revicon, ilabas ang multilakas Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silco Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silco Green Papaya Soap. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Bumubuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa. Ibang ngiti ngayon. Bumubuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa. Ibang ngiti ngayon, sa Ordinary Nation. Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, May tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. with proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar.
Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at dekalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Iyan, sige. Thank you so much, kumpadreng Nal. Doro-diretso na kita kan mga istorya pa dyan sa programang Tingog kan Banwaan. Maray na agad tabi dyan sa Petron Tap Gas Gasul. Petron Gasul dyan sa Daraga. Petron Tap Gas Gasul. Ang gasul na kapartner na po ka na Pilipinas sa lambang kusina sa halawig na panahon. Maray na agatabi dyan sa Induser at tulim sa bilog na staff. Igwa na lang kita nin 19 minutos bago mag alas 10. Kumpadreng Jimmy, thanks for waiting. Good morning. Yes, salamat pa rin. Maray na aga sa mga paantabay, sa mga dagdag nyatong bay. Mas okay lugod sigon kay Kagawad Boy Riario kansang gunang bayan UAS na dahil sinanin komitiba sa konseho sa minority sa pagsabing dahil dakol na issue problemang pigampang kulang stress total nanggagana naman sa eleksyonan konsyel na dahil komitiba. Matidan hugot ni Kagawad. Dapat bagay ni dating mayor bagay ni. Iyo matindang hugot ni Kagawad. Sige. Ano man ngayakaan? Ba't nangyaya ko? Naglalahog. Matatandaan, durante ka na sa majority group sinda, so mga minority ka ito, dahil man kikomitibang pigkakaraputan. Sara Kagawad Leopoldo Zaragoza baga. Uminabot man sa eleksyon, nang gara naman giraray, Sara Kagawad Leopoldo Zaragoza. Roger. Sa ngunya, nabaliktad. Siya, hali sa majority, Kagawad Leopoldo Zaragoza, naging ng hali sa minority, naging majority group na siya ngunyan. Majority Sara na. Kagawad
Boy Riario, dating majority, minority na sa naman siya ngunyan. Ang buhay talaga, compadre, ano? Tapos, may hugot na siya. Alamot ko kung di committee. Kang panahon, si Kagawad Boy Riario, pudiroso so committee baka na eh. Ayan, aha. Dari education, aday ko nasala, may mga buro vice chairman si pa siya. Roger. Nakulon nga yung mga core committee meeting, nakulong problema. Correct. So mga minority man kayo, tarangad-tangad sa naman, meron. Ngunya, namatian man niya. Diyan naman ngayon na tilab-tilab. Ristorya siya sa darang niya ko pinaka mo na sa ng minority member. Dua-dua ay man sanaya kami. Talagang minoriyas hindi. Minor. Di na matindi. Ngunyan, ang importante sa nangyayasa, i-presente kami sa sesyon. No stress. No problem. Hugutar. Pagawat nga kan-election. Gana. Gana man giraray niya. Dahil yung problema. And orog sa gabos, kulang ng sasabihin niya, may sweldo man. Silent na ito, silent. Silent na. Naayapot niya ko nandalagan kan so dahil ka mo nakaka-approve kamo na sa munisipyo sa Albay Dana dahil nakaka-approve kan budget. LDIP, AIP, dahil nangyako ka dyan. Ano niya sa nangyako? Dahil nangyako ka problema. Ang apod ka pa di, hirak mo ni dating mayor, hirak mo ni dating majority. Basta nga ako, siguro ko, nanggaga naman ang daing komite. Ayos baga. Di konsa na siya. Relax na siya. Sige. Yung kasama sesyon, kagawad man na napod sa imo. Yes. Nagsusweldo ka man. May snack. Indasa na sa snack kung nakakasabay sinda. Ayaw na nga. Di pa sabi ko. Takay ito mga sa mga report mo. Ang pagmakon sa mayuri ka ito, duman malising isa sa lugar. Suminuriya. Dahil hindi naman yan konsida yun man. Pagrulihan, kami man ngayang doon nag-iba-iba. Forever sindang daw. Kan mga panahon, sindaman sa majority group. Hindi ka matutara na uman sindakan minority. Yan sindaman ang masalaman pag-arog ka din mga source of news mo. Si Ramon daw panambitan ni Mayor Yario. Ay, nanggagana man yan dahil komite ba? Pero Konsilo. Yan tabi pa dahil. Mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Thank you so much, compadreng Jimmy. Makonsuelo dyan sa uwas, Dating mayor yan, Kagawad Riario. Dating alkalde. Pagkatapos, natapos sa turno niya, dating kagawad. Mayoriya sin na ka ito, Ngunyan, minoriya na. Ang buhay talaga din. Sabi ni dating mayor, dating majority ka ito, dahil ganyan na minority, labot ko ka, basta nanggagana man sa eleksyon. Matindi ang hugutar. Tama mambaga, Kagawad boy, and dating mayor ka na was. Tama yan na sinasabi mo. Sama ako dyan sa'yo ng 20. 14, bago mag-abot o kaya 13, bago mag-alas 10, kumpadreng Al, Marahin Aldaman. Marinaldo, pati 2 bulan sa pagtukaw ni Gobernador Attorney Rex Lagman, may tundag naman ang sa iyang igos sa suporta kanibang mga local officials kan Albay, asin ang mga department heads kan Kapitolyo. Iyan na pagtubod kan mga yaon sa palibot kan gobernador dahil inot na inot ang saro sa mga tundag kan igos ni Gobernador Lagman. Iyon ang asigurasyon na dahil mapuputulan ang Albay ni na supply kan kuryente ngonya na taon dahil sa tiwala kan power supplier ang San Miguel Corporation. Huli naman sa efforts kan gobernador sa tabang man kanaya administrator na si Nani Almeida. Pandua pa ining paluway-luway naman ang pagbulos kan mga proyekto sa Albay
mga masod na alda Tigalauman dahil man kan mga promesang budget halos sa nagasampi ng senador siring kay Senador Bato de la Rosa kung Revilla at Senador Francis Tolentino na may mga isunod na kwarta sa probinsya para sa mga proyekto prioridad man kan administrasyon ni Governor Rex Lagman. Pangtulo, nakaamba naman ang mga proyekto sa probinsya siring ka ng infra-project na bigubos man ka provincial engineering ni Provincial Engineer Dante Baclao, lalo na itong mga protection infra-project duman sa area kan TV sa mga lugar na delikadoon kung maraot ang panahon. Pangkat, tigloy-loy naman na hilingon kan gobernador ang mga problema sa mga district hospital. Siring ka na report ni Paring Jimmy Casubago dyan sa district at Albay. Iyan sa pagtutukan ngutan. Inpakan gobernador, sige naman ang bisita sa ibang district hospital, lalo dyan sa may Cagaray Island. Tanganing mariparo ang tunay na kabugtakan para ma-improve ang serbisyo kan mga district hospital. At mga serbisyo na yan, banay parte sa naman kan padagos na pigigibaw niyan kan gobernador sa tabang mga sayang iba pang mga katarabang na mga department head, siringman at mga opisyalis kan probinsya na talagang aktibo niyan sa mga pigilibong lakdang nila. Tanganing madali man ang pagbulos sa mga proyekto at mga magawin na programa para sa probinsya kan Albay. Yan pa rin informasyon pa, Alex Capitolio, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Idiretso taan informasyon mo na dyan sa luwas. 20 na lang, kaya 10 minutos na lang bago kita mag alas 10. Pompiang 10. Ngunyan po na 2, 3, 23. Yan, 2, 3, 23. 10 before 10. Happy birthday na palan tabi sa tugang ni kumpadreng June Pitero ha. Nagbe-birthday palan. Sa tugang ni kumpadreng June Pitero si Jingle Pitero. Yan, bunsong tugang ini kan sa kuyang kumpadre dyan sa Lapu-Lapu ha, Barangay 24. Happy birthday kay Jingle Pitero 24 kang Barangay 24 ano. Jingle, happy birthday tabi isay mo, sabi ni hermano mong June Pitero. Yan sa Lapu-Lapu. Maray na aga man tabi kay Mon Rihino, Don Ramon Rihino. Good morning tabi isay mo. Report pa kita dyan sa luwas. First District na kita, kumpadre Jomar. Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sarong dakulang proyekto kan gobyerno ang posibleng urulagon day pangani na ito turn over sa lokal na gobyerno kan Tabaco ali sa ahensya nasyonal kan gobyerno. Nako. Ini pa de ang na-discover kan DCGB News matapos na mapag-araman na ang coastal road na pinagpaplanong tapos-tapuso na ngunya na sa mga masunod na tulong taon dito sa syudad kan Tabaco. Dadalaganan ng GAD so Fatima Fishport na proyekto kan Department of Agriculture na dahil pangani na ito turn over sa lokal na gobyerno kan Tabaco. So di gustong sabihon duwang infra project kan gobyerno susaro existido na ining Fishport pero bako pang turnover sa lokal na gobyerno, then igwang nag-adang-adang naman na construction ining infra, ining coastal road, aagihan sa Fishport, over. Iyan agad pa di ang nakuang informasyon kan DCGB News na alas mo na nag-upload na sa kusod DPW sa iyo na isukumpirmasyon sa to. Sige daw tabi. Arig na madali sa pa di. Sige. Iposta ka pa ding madali o na. Sige. DPW. Sige tabi. Paano nangyari ta? Kanakalis na mga semana, may report mananggad si kumpadreng Jomar na igwanin plano dyan ang lokal na gobyerno kan Tabaco na tapuso na yan na coastal road. And igo nga ni ipang nakasabay na interconnecting roads dyan sa
yan na sa Barisbisan kumbaga kan tabako diyan sa may dagat igwaning interconnection na igwaning mga road interconnection na gigibuhon man tanganing suhali diyan sa coastal road igwaning access pasiring man sa sentro kan tabako. Ngunyan igwa pala diyan ning fish port na pinagpagibo dai pangani na turn over ta igwa pagayod nin mga dapat asikasuhon bako nga ning gayud ta igwa pang dapat asikasuhon yan kaya nga ni dai pa na turn over. Hello, go ahead pade. Agihan itong fish port, go ahead, sige. Oni na may kumpirmasyon na sa DPWH na natutumbok man ang GAD. Nako, aagihan sa fish port. So anong mangyayari? Pero sabi ni Mr. Alan Imperial sa kapagtaram kan DPWH, sa inapudan ko bago ako nag-check-in sa programa mo, nagsimbag siya, nagano siya sa ko na mga callback ta aramo niya. Ang kumpirmasyon ni Mr. Alan Imperial, natutumbok kan coastal road ang mismong Fatima Fish Port. Nako. Pero nasa pag-aadal singgang mo niyan kung paano malikayan. Kung paano ililiklik so tinampo. Oo, baka ngayon pwede pa malikayan, pero may pahabol siya. Kung di ngayon malikayan, mas ma-improve pa dalugod. Mas mai-improve pa. Anong gustong sabihin? Dai didestrosohon so fish port over? O baka distrosohon, tabaka gibuong kimas magayon. Ay, pwede option B gayon siguro kung agihan yan na portion yan, pakarayon lugod. Iyan ang ipa-follow up ta pa dito dahil pang detalye kang gabos na yan. Siguro pabantayan ta na lang yan sa mga pagdibata dyan sa Ligaspi. Kung ano ang gigibon in kaso agihan. Iyo. Dahil ang tabi pa de sa informasyon na nako kan DCGB News, iyon ang gadining Fatima Fish Port ang pigtutumbok para mahaman ang bilog ng tabako itong so coastal road. So pig-report mo ka nakaging simana kumpadre. Yan, sige. Na gusto ng ni Mayor Crisel na bago matapos yung third term niya, so bilog na coastal road, surug po na yan, taputol-putol pa pagadigdi sa syudad kan tabako. Okay. Kundi, nagluluwas na sa Fatima Fish Port, iyon agad ang liligison. Yan. So what happened, kumpadre? Takwang, kumbaga, anong nangyari? Which comes first? Siyempre na inot sa Fatima Port, ano? Oo, yan ang ang Fatima Port, 2014 iyan pinunan. Iyaon na dyan. Programa iyan kan Department of Agriculture. Okay. Lately pa lang iyan na i-turn over kang contractor sa Department of Agriculture. Okay. Na dapat ko na ito-turn over man sa LGU, kundi arog kayo ni, dahil pa nga na ito-turn over, subject for demolition na, kung ito ang masunod na plano. Inda ko sana kung so city engineer makipag-coordinate sa DPWH, kung baka ano man agad maliklikan iyan, pero dipisil ta kung sa palibot kayan residential area na, paano yan? Dakulang ribok paan. Ang posibilidad basado sa informante na nako kan DCGB News, na kung agihan ini pa de, apoy ini kan supig tataram ni Mr. Imperial na may improve. Ni Alan. O baka konektado na ini. May nako kitang informasyon na kung ini daagihan, matugdok din bagong fish port, duman sa labod-labod. O ilalabod na so fish port, maduman na sa mga sira so fish port. Guguyodon pa siring sa lawod sa fish port. Guguyodon pa lawod sa fish port. Ngani na so sira, dahil na madipisilan magilid. Napangyari dyan sa tabako, ade. Nako, natutumbok pa lang. Iyan na ang posibleng mangyari. Pero may duman nga ni sa itarampasan na sa tuwid na Mr. Imperial, malamang na yan ang pigsasabi niya, pero may pigsasabi siya na mas lalo dang may improve. Tiba di guning engineering intervention managad, isian kan mga inhenyeros na kung nagihan ini managad na fish port, tiba mas ma-improve pa lugod, kaya lang sayang su kwarta. Iyon na nga ni, baka magayon no na. Actually, iyon na iyan ang konsekwensya. Masasayang so kwarta. Ginasto duman sa proyekto na operational nga ningon yan. Yes. And
may mabutwa man, kung masayang, may mabutwa dang mas maray. May mabot ang mas marami. May kontraktor na ma-perte. Bada may ma-perte na. Pero sabi baga ni Mr. Imperial sa pag-ulay ko pa sana, sige dalang paman girari ang posibilidad na malikayan. Yes. Pero kung dahil nagad malikayan, may improvement na mangyayari lugod naman sa Fishport. Meanwhile, kumpadre, hain na tabi so construction physical kung iguana. Harani na sa Fishport, over? Dahil ba na actually pa din naghihiro, igwa pa man na ibang mga dapat na surog po nun, pwedeng ipahudyan itong lugar nila. Oo, may lugar na ito. Di pisil kung yaw na sumixer, nagbubuhos na, yan ang suposti kang Fishport kahampang. Bibring ka una. Ikaw pa man pa ding mga porsyon, arog duman sa San Lorenzo, kay puwan pa itong tararapahuhon, malamang arog kay ning may medyo kadipisilan o may issue, pwedeng ipahudyan na ining Fishport na ini. Now, kumpadre, verify yung tadaw tabi kung naisihan yan kan city engineering na igwang aagihan na Fishport sa planning nila kang coastal road. Imposibleng dahil nila isihan. Nag-meeting na 2 days ago, dahil ko garing nakukumpirma kung ano na pagkaurulayan. Yan, siyempre sa planning kaan, hihilingon nila, so agihan na lugar kung igwaning obstruction. Now, imposibleng dahil isi yan. Actually, aram na kan LGU, yun na nga nito, nagpapod na dati meeting si Mayor Crisel dapit sa bagay na ini. Iyan, sige, tasubay benta man kay Mayor Crisel na budaso sa iyang engineering man dyan, ano? Sige. Sige. Kaya pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Nako, dyan sa tabako ha. Duwang dakulang proyekto sa Hamana pero dai pa na-turn over sa lokal na gobyerno, hali sa gobyerno nasyonal. Tapos iguning lokal na proyekto, magbabanggaan, tutumbokon sa Fishport, rarangkahon sayang ka kwarta. Nako naman Taw-taw double tadahan tayo buda sa mga report ni kumpadreng Al, pakaliis kan mga bareta asin pagirumdom. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ako, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, an nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas sa alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tutukaron na kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa maabot na Lunes, Pebrero 6 ang Public Utility Vehicle Modernization Program 2 bulan bago ni ipautob. Sigon kay LTFRB Board Member Riza Marie Paches, pag-urunan kan board ang findings kan Technical Working Group tanganing aramonan man iba-ibang senaryo na pwedeng mangyari pag abot kan Abril. Sa nasabing petsa kay puhanang magpamiyembro ang mga jeep
as in UV Express sa mga transport cooperative sa irarom ka na PUV Modernization Program. Mantang daiman idinetalya ni Patches ang 5 senaryo na paring mangyari dahil sa posibleng malibong ang mga transport sector. Sa ibong kaini, maski di ipinagmando na palawigo ng deadline, pigihiling kang board ang posibilidad. Piglinaw man kan LTFRB official na daiman pagbabawalan na pumasada sa indang mga ruta ang mga PUV na mapalyara sa pagsunod sa modernization program alagad, may nagkapirang proseso na dapat pag-agihan. Yan ang pangalas Navarrete, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggie Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kremel S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Unibaga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyunanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor
Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom nin Vitamin B Can Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang Vitamin B Can Farex, tabang sa paglikay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nag-iinom nin Vitamin B Can Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Sige tabi happy birthday tabi giraray kay Jingle Pitero. Diyan sa Barangay 24, Lapu-Lapu kan Legazpi. Hali iyan kay kumpadreng June Pitero sa imong tugang. And syempre sa gabos ng mga nagbe-birthday ngunyan kay Sir Ronnie Lorejo. Sa tuyang pag-iriba tabi digdi sa DCGB dati, buda sa TV6, PBN TV6. Happy birthday tabi sa Indo. Okay, so report ni kumpadreng Al na igwa na danin nagtuturong daga paluway-luway na
marhay na epekto man ining pag-asumir sa pwesto ni Governor Grex Lagman, ni Attorney Grex. Narumduman ko ito kan pinagsusubaybayan niya to ang dalagan kan istorya. May ipinagpaluwas iyan na mensahe si Governor Grex na ang sa iya sa naman yan is ang pagsunod sa mandato kan lay. Dahil niya man hinagad na maging gobernador siya from the very beginning, ang pinagkandidatuhan niya talaga aktualmente baga vice gobernador. Ini po I am just stating facts na nagburutwa ka nakalis na mga aldaw. And ipasabot na lang sa komunidad kung ano ang mga gustong sabihong kaiyan. Nagkandidato baga si now Governor Grex Lagman as Vice Governor. So, ang sa iyang pinag-target kan eleksyon is talagang pagka-vice gobernador. And pinahayag man nga ni bagaan ni Governor Grex kan mag-asumir siya sa governor by operation of law na sabi niya, dahil niya man pinaghagad ang pwestong siyempre nagkandidato siya bilang vice gobernador. Kaya lang, sa dalagan po kan nangyari digdi sa Albay sa lado kang politika, naturalmente siya vice gobernador, obligasyon as in responsibilidad niyang magsunod sa ipigmamando kan lay susugpo sa mga provisiones kan local government code as in iba pang supplementary laws na applicable na nagasabi na kung nabakante po ang pwesto kan pagkagobernador sa man na lugar digdi sa Pilipinas, by rule of succession, susog sa Interior and Local Government Code, ang masalida dyan, ang vice gobernador. Na iyo po so nangyari. So, kaipuhan niyang magsunod. Tapig mamanduhan siya kan lay now. And sa pagsunod niyang iyan, ang sabi ni Governor Grex, naturalmente, kasabay na dyan, so obligasyon man, buda responsibilidad na ipadagos kung ano ang dapat na gibuhon nin sarong gobernador. Yan. Narumduman ko, quote and unquote, igwas yan ng one sa mga releases niya pinagsabi na bako man siya gahaman sa pwesto. Kundi, tayao na siya dyan, naturalmente, aaktibaran niya na ang nakaatang sa iyang responsibilidad. That includes ang pagtao nin asigurasyon na ang basic social services yaon dyan tabi readily available maski ba kung perpektado tadaay man baga ning gobyernong sufficiente perming may kulang iyan tabi yaon so basic services in terms of health so sa kuryente na naasigurar kan gobernador na igwanin masalo na supplier nin kuryente na papabakalan ang Albay Electric Cooperative maski araw kay ng sitwasyon pakan aleko bagatabi both financial aspect and technical aspect na talagang nagpupuon na mag-recover pa sana igwan ni nag-aasigurar na igwan ning mapabakal sa tuya nin supply nin kuryente taking in consideration the financial constraints kan aleko ngunyan. So igwa po ning assurance na so basic services saro dyan ang kuryente diretso po digdi sa probinsya ng Albay. Sa health naman tabi itong so pagbibisita sa mga district hospitals na may mga na unsurprised bagatabi na pagbibisita which is siguro iyon ang dapat nagibuhon kan nagkakapira gabos gayud na elihidos opisyales bako sa pag-itaas kan bangko ni Governor Grex kundi ini sa pag-emphasize naman na igwa po nin marhay na resulta kung arong kaya ng pinagigibo. Ano po yan? Nadidiscobre, nahihiling kung ano ang aktual na nangyayari pagkukulang kung mga unannounced unvisit and kung ang sarong hepe ekutibo gobernador man o alkalde kan syudad or kan munisipyo minapasiring talaga sa ground yan nahihiling talaga ang diferensya tabi so mga kakulangan maaasikaso na po yan pero do not expect na perpikado na po yan kan sisay man na gobernador there's dining perpikadong gobernador perming kulang po ang serbisyo kaayan tabi because of so many factors pero at least
to a higher degree gigibukan mga opisyalis na ini ang sa indaman na kakayahan ta at least masatisfy nin huruhalang kaw malamang sunid na maserbihan ang komunidad. So yan po tabi sa infrastructure naman tabi sa lado kan mga patrabaho uyan baga igwan ning lugar diyan sa Tiwi, first district ini, pasiring sa may Nonong, pasiring duman sa may Huruan, ang tinampo diyan magayon na tabi konkreto sagkod duman sa Pilgrimage Church baga sa Huruan and iba pang mga lugares. Kaya lang may portion diyan pigapod na may Nonong. Ang lugar na yan kada bes and kuando na matindi ang pag-uuran minarasay po ang bulod na talagang naaapartar pag iokupar na, pag di balunbo na natabi ka na bulod, iyan na tinampo, dain na ning nakakalusot dyan tabi. Apartado itong sa mga lugar, mag-inibong, causing the economic disruption and normal lives kan mga tao. And ikadua pa, ining Tiwi, Sangay stretch, so pasiring man baga yan duman sa 3rd District, pasiring sa may Camarines Sur. Igwa man dyanin kasi delinquenteng lugar na sige man ang landslide. Now, salado man kan infrastruktura tabi na basado ni sa report ni Compadre ngala, so health yun na tabi ito, nagre-reparo na kan mga pangaipo pa dyan sa mga district hospitals, ang Kapitolyo, ang gobernador. So sa enerhiya, ayan na po, sa mga mayor na pangangaipon na nagbubutwa ngunyan sa enerhiya. Then, siligdi sa infrastructure, ininawa na Tiwi sa ngayon tabi, saro yan na major thoroughfare. Na pag minaoran ng todo-todo baga tabi, nadadali na permi man yan na puputol ang modo de transportasyon dyan, be it public or private, taminarasay man na naga, pauro-utro yan tabi. Now, igwa dyan nila propose na massive slope protection program, engineering intervention ini sa paagiman kang provincial engineering dyan sa opisina ni Engineer Dante Baclao. Ang pinagahagad is more or less 40 million na pundo ihahana po sa mga available agencies at mga politikus manduman sa Manila sa national level. Tangani na once and for all, iyan na massive slope protection program, matapos na ang problemang yan dyan, napauro-utro tabi. Maibugtak na po yan na engineering intervention na yan. So, that's how po government works. That's how the leadership today is working. And arog man kayan tabi, ang iba man na mga gobernadores na nagsisirbi man sa saindang respetibong mga lugares. Arog po kayan ang sistema kan pagtaon in serbisyo. Pero pa ito kaso pagpapadalagan administratively kan Kapitolyo. Yan. So yan po tabi na tamaan taan sabi ni Governor Grex, yaon na ngaya ako, masirbi ngaya tabi. Gigibuhon man sa abot kan makakaya kan sa iya man na abilidad, iyan na maitao ang pangangaipukan sa tuyang mga namamanuaan na dapat ma-receive hali sa gobyerno po in terms of basic social services. Despite grabe bagaan ribuk dyan sa Facebook, nag-iiriwal na so pro and against tabi pabor kay dating Governor Noel, kontra kay dating Governor Noel, pabor kay Governor Lagman ngunyan, kontra kay Governor Lagman ngunyan. Yan, yaon dyan, nagkakaiguan in democratic ideas. Kaya lang tabi dyan sa Facebook, democracy is vibrant dyan sa Facebook. Okay lang yan na magsuro-sirimbagan, pero masegway na kita bayaan ta na itong istorya dyan sa gobernador, kay Governor Grex, so pag implementa niya kan mga trabaho man, beware tabi taigwanin ini po, so manungod man dyan sa freedom of expression tabi sa Facebook baga tabi yaon ang freewheeling na paggamit niya to kan Facebook dakul ang mga nagkukontribute dyan kan sa indang mga ideyas, pero igwa po ning ipinagpaluwas ngunya na bagong desisyon ang Korte Suprema na minari itirar po tabi
kan pinag-apod na freedom of expression kung paano niya to yan gagamiton tabi kung paano niya to yan gagamiton desisyon na ini ipinagpaluwas recently pa lang manungod sa sarong kaso man so abogado nga ni mismo ni si Sena nga ni ito so ginada na announcer si Lapid so abogado mismo ka ito disbar basahon niya to ini sa inquirer.net release ini kasuhapon Pebrero 2 alas 9 ning pagkamagi ipinag-release kan Philippine Daily Inquirer kan inquirer.net Supreme Court order disbarment of lawyer for seeking public trial on social media sa madaling sabi tabi ang sabi didikan Korte Suprema mag-ingat po sa pag-post nin mga bagay-bagay diyan sa Facebook an kada pagbuga niya to diyan ning impormasyon ning ideya kaipuhan tabi na igwanin nagkakanigo na basihan sabi digdi in quote while freedom of expression is guaranteed by the Constitution, the lawyer's oath and his duties and responsibility ultimately serve as a limit thereto. Yan. Taso abogado nagpost sa Facebook na ipigreklamo kan sarong persona kaya sabi kan Supreme Court mag-ingat tabi. Totoo nga may freedom of expression guaranteed by the Constitution pero itong pinagreklamong abogado pinagsasabihan igwa kaning responsibilidad man na igwa ning limit iyan sabi digdi we caution lawyers to be circumspect in their postings online. They are reminded to always practice restraint in their conduct, be it in real or online. Otherwise, the rule of law may very well be completely circumvented and rendered nugatory by blatantly seeking public trial on social media. Yan. So paggamit ini kan mga social media bagay na mga pag-post diyan, bako sa natabi ini aram nindo sa Korte Suprema. Pag igong ipipaluwas na desisyon niya, nagiging parte na yan kan Republika kan Pilipinas. Ang kabos na desisyon kan Korte Suprema forms part of the law of the land. Kaya magsunod sa natabi kita sabi digdi kaipuhan na pag-ingatan iyan dai basta-basta magpaluwas nin mga pahayag diyan sa Facebook na ikakadanyarman kan derechos kan iba na dai ni nagkakanigong basihan. So yan po tabi ha latest kayan kan Supreme Court and by analogy tabi this applies not only to lawyers. Gabos kita po tabi na mga Facebook users. It applies just the same. Bako sana sa mga abogado. Kita po na common citizens. We are being forewarned by Supreme Court. Iyan nga ni Korte Suprema na ang naghahagad na idisbar tangkason sa sarong abogado dahilan ta naggamit siya nin sala na sistema kan freedom of expression susug sa konstitusyon. Korte Suprema na mismo nagtataramkan abogado na mismo ang pigkakastigo. Kita pa daw tabi ng mga ordinaryong citizen. So, by analogy, we are bound to obey the law. Opo, igo kita nin freedom of expression, pero igo kang pigsasabi, sabi ni Judge Nuling Cabredo, sarong political science guro, sarong constitutional lawyer, tabi dating dekano kan Universidad de Santo Tomas College of Law, sabi niya totoo igo kitang freedom of expression but we have also to apply so kasabihan man na your right ends where my right begins. Tingog kan banwaan kung sa pag-express mo kan sa imong derechos including the freedom of expression, igwa ka ng natatransgress na diretso man kan iba.
Lalong-lalo na kung ang pag-post mo sa Facebook, pagtara mo, pag-ehersisyo mo kan sa imong diretsos, igwa maning nadadalaganan na iba, na nakukulgan man, natatransgress man sa iyong diretsos, your right ends where my right begins. Salamat po kasi doon pag-antabay. Happy weekend po, and namang Diyos ang magbantay. Viva Señor Santo Cristo! Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa